Pa selebrá e echo spesial aki, Gobièrnu di Kòrsou, Ofisina di Turismo di Kòrsou, Curaçao Airport Partners i Curaçao Airport Holding a tene un resepshon na Aeropuerto Internashonal Hato. Presente na inougurashon tabata Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Ruisandro Asentje, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Charles Cooper, Managing Director di Jet Air Caribbean, señor Antonio Ribeiro, CEO di Jet Air Caribbean, señor Robert Maas i Director of Air Service Marketing and Development na Curaçao Airport Partners, señora Peggy Cruz. E ruta nobo di Jet Air ta hasi posibel pa mas turista for di Aruba bin eksperensiá e produkto úniko ku Kòrsou ta ofresé. Ademas, e konekshon nobo di Jet Air a inisiá e ta brinda tambe mas opshon di biahe pa nos pueblo lokal. E buelo di Jet Air lo ta kuater bia pa siman, dos bia riba djaluna i dos bia riba djabièrnè. E buelonan ta keda efektuá ku un Fokker 70 ku un kapasidat di 80 stul.